Molweni babukeli. Igama lami ngingilisa kanye mthetho. Nibukele inkqubo ethi ushumane mabuphele. Namhlanje ke sibhalelwe uSiphumze. Uzasixelela ngodaba lwakhe. Masimveni. Molweni. Kuzethi ndene Akalofo besibhalelwe nguwe kule nkqubo ethi ushumane mabuphele. akho ngxaki ncede nafika madoda. Sizokunceda ke bhuti xa sikhuphe izitulo sihlala apha phandle. Akho ngxaki tata. Bamba. Le nto yakho ebushumane yaqala njani? Hey bhuti wam, le nto yaqala ncinci kancane. Kandibalisele yaqala njani? Kwenzeka ntoni? Bone bhuti, umthande kakhulu mani, but ke awuzuzazi into zothanda. Adamthenge neplace. Yo, neplace ayibetha pha ku-500 neplace. Yo, Efondini. Ngoku umthenge necklace senithanda nexesha elingakanani? hey bhuda, besithola iveki mana. Veki? Ndakuxelela. Yo, awubalisi. Yabo bhuda, nomntana, bendiqa ndimbona like esitratweni. Angixeba ubhizi. And after ndimthengile netlezi ke ndabona uba ii-reaction zakhe manje azicaci lo mntana lo. Yo, azicaci vile. Umbona sendleleni, ubona nee-moods mani, ubona kanye ndimbona like umphendula kathanda yena, uyambo? Ya. So bendisatsho ebhude, bandimbiza umntana andixeba ndibhizi. So kwafika ixesha uba hayi ndiyajikwa le relationship senzayo thina. Andixeba kufisa uba hayi ndifuna iklesi yam. Wala mntana kaloku imali xa sungenise emtshinini ayiphindi iphume mose ubone. Yeah, abesike wala mntana hayi akazundinika nenhlezi because sendimthengele. So kwafika ixesha hayi man ndiphathekile apha ngoku lo mntana uyandlala lo. Yabo. Akakuhoyanga. Sintoni izinto wazenzayo kuye? Bura namqhwaba ngempama ukuba ndaquthi neklesi yam. Yo, hayibo, ngempama Fondini. Ngempama ndiyakuxelela yangena mpece, ndiyakuxelela. Anenzo njalo alo. Okay ke bhuti, hayi masike siphume kule empama. Ukujola kona ugqibele nini ukujola uthandane nomntu wakho? Ujola kwam ndagqibela ngo-2017 ngoJanuwari. Just imagine ubhuda ndagqiba kudala ubhuda. Yo. And after ndisiyeke ujona la mntana like endleleni abantu xa bendibona wo hayi andifuna uyithetha ke leyo bhuda. Yo, abendibona wo la ii-girls asisafuna undibulisa. Yo, andazi uba kwenzeka ntoni. And onyaka balelela no-4 years ngubhuda ngajoli. Umntu ke ngawucinga umntu lo kubi. And le nto yalo bhuti ifuna ukuthathela amanyathelo. Sikhawuleze fast. Bhuti ke siza kucebisa into omawuzenze ukuze ukhawuleze uyifumane intombi. Iingcebiso zethu ke zizokuba intombi ayibethwa indawo yokuqala. yo. Hayi sithi yo, intombi ayibethwa Fondini. Okay bhuti wam, mamele mani. Into yesibini, awunothi intombi sewuyiqala uyibona iveki ube sewuyithengile neklesi, uqala uyazi yona ubuyona. Kaloku bhuti awunozala into zothanda kaloku. Ndandithathekile bhuti, andiphandapha kamehlo pha. Ndiyayiqonda, but ke funeka uqala umlinde noba yinyanga umjonge uba ungumntu onjani. Into yesithathu ke funeka uhlambe noba kukabini ngeveki, ubule kamnandi. Ngoba naleyo into iyayichaphazela i-relationship. Zinto ezathi zikujole zona ke ezo xa ujola. Ya, ndiyabulela bhuda yam mani. Le ngxaki yam ndinguthathelwa amanyathelo mani. Nalapha eTV-ni ninsetshe mbhale emashesha CBT uba ukho mntu ofuna indoda ndikhona. Babukeli, nibonile inkqubo yethu uba ibingantoni. Masibonane episode elandelayo. Kamnandi.